les astres. Comme offrande monstrueuse d'une bête géante, des yeux sans nombre, effroyables, hagards. Les astres, dans la nuit impassible et béante, versent leurs rayons d'or pareils à des regards. Des haines, des amours, tout ce qui fut le monde, vibre dans ces regards obstinés et vainqueurs. Et la bête, sans doute, a broyé bien des cœurs, pour que toute la vie en ses yeux se confonde. Ceux que l'hydre a couchés dans ses flancs ténébreux, ce sont nos morts sacrés, devenus la pâture des éléments, cruels et lentes sépultures. L'univers familier qu'a mis la dent sur eux, et du sang paternel, et de la chair des justes, et de la chair des beaux, et de la chair des forts, nourris, gorgés, tout plein de l'âme de nos morts, sans brûler en ses yeux leurs passions augustes. Lumière de Vénus, feu pâle et mouvant, rouge et sanglant flambeau que Sirius allume, soleil d'or où l'esprit d'Icare se consume, tous vous êtes des yeux éternels et vivants. Et la terre veille aussi, brûlant et sans paupières, sent dans ses profondeurs sourdre le flot amer que déroule le flux éternel de la mer, l'arme immense pendue à son orbe de pierre.